Ni Idol Dennis Gabriel Alipio po dagiti mula kanungan nateng ijay bengget na bungon ti yelo. Nakalamlami ismot nga min sa jay. Kaya diba no kaya tiyot maka-experience sa tinalamis nga panyempo iti Baguio City January to February apo. Eta nalamis isa sakto timely for panagbenga. Ngem apektado apo dagiti gulay tatata get lamiis na kanumet. Detalye ganito na nakamata report. Hintayo apo iti Cordillera Administrative Region. IFM News Regional. Idol Dennis, come in. Nabungunan iti frost wano yellow dagiti mula nganat nateng iti atok Benguet gapo pa lang iti sobra kinalamis sa panyampuna gubat iti northeast monsoon wano amihan iti report ganti panasagana iti gobyerno lokal para pa lang ganti panapektar dagiti mula nganat nateng naman nga dagiti dumapay ket inanidan tapos kasakit sa ang pektaran iti sobra kinalamis iti panyampuna iti agdama Idol Bernard ket maritatin nalamis sa panyampu iti Benguet ki mababa iti Itbayat Batanes 19.3 degrees Celsius, Baguio City 15 degrees Celsius, iti Abukay Bataan 20.3 degrees Celsius, ken iti Rizal 20.3 degrees Celsius idinto yabi mababa 12.9 degrees Celsius iti temperatura iti La Trinidad Benguet mangnamnama iti eksperto abuabay iti temperatura iti reto umay nga bulan iti Pebrero. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aremen. Maraming salamat Idol Dennis. Manipod pa lang apo itangay atok beng